Hepinize selamünaleyküm dostlar. Ben Warcosman. Bugün sizlerle beraber CS 1.6 skin pack'lerimi paylaşacağım. Benim kullandığım skin pack'ler bunlar. Onun Lost'un skin pack'leri. Ben bunları tamamen kendim topladım. Şimdi şöyle paylaşayım. Models AK-47 Redline, şöyle paylaşayım. AWP Dragon Nor, C4 normal Deagle Alev 57, şöyle göstereyim. Flashbang Glock yani. Granite knife'ımızı gösterelim. Yani biliyorsunuz granite normal küçük. Eldivenlerimiz hepsinde aynıdır, değişme yok. Tamamen hepsini düzenli bir şekilde topladım. Yani beğeneceğinizi umut ediyorum. Yani böyle daha birazcık kötü duruyor fakat oyun yüklediğinizde kat kat güzel duruyordur, emin duruyor yani. Smoke UMP 45 ve USP ile bitirmek istiyorum. Şöyle. Şimdi bunları gelelim nasıl atacağımıza. Ben CS 1.6 OYT'den, yani hem Steam'de oynuyorum hem OYT'den. Buradan sağ tık yaparak dosya konumunu açıyoruz. Dosya konumundan CS Strike, buradan son models ve benim size verdiğim bu model skin bag'in içindekilerin hepsini buna atıyoruz arkadaşlar. Hepsini modelsin içine atıyoruz. Attıktan sonra taşı ve değiştir diyoruz. Yani size taşı ve değiştir diyecektir. Siz taşı ve değiştiri seçiyorsunuz. Ben kullandığım için zaten atmayacağım. Gerek yok diye düşünüyorum. Ondan sonra siz bunu attıktan sonra bir de size bir tane de ses vereceğim. CSGO mu ses. Şöyle göstereyim hatta. Weapons, bunların skin. Yani bunlar skinlerin sesleri. Size kalmış bir, ister yükleyin ister yüklemeyin. Ama ben tavsiye ederim. Güzel oluyor. Ben yükledim. Hoşuma gidiyordu yani. Şöyle CSGO. Bunları ne yapıyoruz biliyor musunuz? Yine aynı şekilde CS Strike Sound'dan direkt bunları Sound'un içine atıyoruz. Hepsini Sound'un içine atıyoruz. Taşı değiştir derse taşı değiştir deyin. Ben de demedim. İlk videomuzdu ve kısa bir video. Bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın.